Pasetan ti panagbenga ti panakailukat ti Session Road in Bloom tunggal panagbenga festival anya nga ta dagiti makita a produkto itinna sa kalsada. Ada detalye ni Bridget Marcasi panguspian. Formal na ilukat ti Session Road in Bloom ang may sa kadagiti kang runaan nga aktibidad ti panagbenga festival sakbay ang maisara ti makabula na programa ti festibidad. Dito'y ang maimatangan magatang ken maramanan dagiti Nagduduma a food products ken food innovations dagiti local restaurants iti syudad. Makalawas ti Session Road in Bloom ken manamnama nga agsarain ton March 8 kagidan metlaeng ti closing program ti panagbenga festival. We have more people and more wares and crafts from all over the Philippines that are there. We also have additional new food items that are available in Session Road. You have, of course, the regular ones, no, that are here that constantly join every year. So instead of going to where they are, you can have them here at Session Road. So we bring them right here at the doorsteps of Session Road. Imbinglay mat ti Baguio City Mayor Benjamin Magalong amay sa kadagiti tutukan da iti pan nakaipatungpal ti Session Road in Bloom ti konsepto ti circular economy. Inmunan ang nakikoordinar da iti BFFFI para iti daytoy tapno masurwan ti tunggal maysa nga agturong iti Session Road para iti umno apan nakaibalang ti basura. Isa sa mga malaking programa natin dyan is yung circular economy, yung waste disposal, waste segregation. Kabayatan na, tapno masurportaran ti Circular Economy Program ti lokal a gobyerno. Nang imuntarmatan ti BFFFI ti basuraan iti Session Road, ken binilindan dagiti stall owners asaan nga agaramat iti single-use plastics. Sigun iti BFFFI, kolektarin da dagiti basura iti Session Road tapno isuda ti umno ang mangiresiklo kadagitoy a basura. Yan ang pinaka-importante, yung plastic ay nakokumpuni, na put together and they are recycled properly. Bridget Marcasi panguspian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.